Kathleen Gonçalves konsidera tinan foun xineza 2025 ne'e ho naran Xiao Samea sai tinan mistériu ba komunidade xineza sira. Tuir tradisaun xineza nian, Xiao ular ka Samea ne'e iha ninia signifikadu hanesan ema matenek, mistériu, fokus no tinan sorte. Kathleen hato'o asuntu ne'e hafoin partisipa iha selebrasaun tinan foun Imlek 2025 nian iha Embaixada Xina Marconi Dili. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Kathleen Gonçalves. Tinan ida-ne'e tinan Xiao ular. Xiao ular tuir tradisionál, kulturais ne'e dehan katak Xiao ular ne'e iha ninia signifikadu. Nia sira ema matenek, sira ema mistériu, sira ema fokus. Mas iha tuir sira haree sira-nia sorte ba tinan ida-ne'e, ular nia sorte. Iha ema ida tuir iha sira-nia moris. Atu hanoin estraga. Mas lalika preokupa. La iha roda. Tanba ida-ne'e iha sinál ida para bele evita. Ne'ebé hanoin maluk sira, mós tinan Xiao ular, tinan di'ak ba hotu-hotu. Ne'e felicidade di'ak. Ekipa kobertura Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.